Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama aku datai becherita kita. Merindang kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi kitai nemu au cherita Chumbing tu nadai bangat panjai nyadi kemari hari nya meh aku nguji ka nemu ke iya tang kati ku enggau enda ulih ditemu ka aku nyadi tu legi angka ta enda entu. Datai ba setengah jam tu pelaba aku. Iya ke tinggal tu. Nyadi aku nguji nemu ke tu. Udah tu aku natai ke siti cherita munyi ke pinta kita tang meh dua kali sehari enti aku bisi peluang. Nyadi ngambi ke enda entu mayuh enda muai peluang ke kena kitai becherita aku ka nerus ngena cherita ke ka dek natai ke sekali tu. Nyadi aku ka nampung ke kita cherita Chumbing tau disebut tusun ke pengujung tu. Tusun ke 20. Nyadi tusun ke 19 cherita tu dileka ka aku naka utai ke nyadi ba rumah sida sempulai enggau rumah Jaban tak nyelai endar. Ingat kita nama utai ke nyelai nyadi temu kita. Nya engka enda ingat kita. Ba dua buah rumah nya. Nyadi utai ke nyadi dia baka nya ko. Sida tu bisi ninga nyawa orang ke ari rumah Garung bepadah. Chuming madah kita ngasuh kin enda tau enda. Kami tu enda niki berumban. Pia deh ko jaku orang ke padah dinga sida ke ba rumah Jaban. Nyadi pia mega ba rumah Sempulai sama ninga utai ke munyi nya. Nya tang orang nya nadai dipeda terus mulai kediri. Nyadi dikira sida iya bisi penusah meh nyadi ba rumah Garung din. Sida iya enti bisi penusah endang semampai besaup bekereja. Enda betangguh lalu nurun meh sida iya. Penusah ke baka nya endang sigi penusah ke berat. Nyadi sida ke mansang kin bela bebaik ke terabai sangkuh ilang utai ke kena bekayau meh nya laban angka nya bisi munsuh kini. Au nya kebuah sida tu tau besedia ke utai baka nya. Betul ga. Pama kitai bepadah. Enti bepadah ke orang mati orang rabat lain ga kitai nyu ngangau madah manah semina kena tau niki. Tang tu kenu ko cherita. Sida iya enda niki tang nadai padah ke nama penusah semina madah ke chumbing ngasuh sida datai. Ha. Nya nyadi nadai betangguh sida perlu nurun. Datai sida din kenu ko sida lalu niki betanya ke utai ke nyadi mui nya. Nyu betelengap. Orang ke rumah Garung lebih agi chumbing. Laban disebut iya orang ke bepadah chumbing ke ngasuh bepadah. Tang utai ke nyadi ukai chumbing nadai chumbing. Alit enda ati chumbing. Rumah tuai rumah Garung baka nya sida ke bukai baka nya. Ngasai ke sida serumah bela diisi betunga dia magang. Nya nyadi ke puas ke nyau berunding salah utai tu. Pia deh ku chumbing. Anang enda ngadang kitai. Anang enda besedia. Kitai enda nemu sapa orang ke bepadah nya. Pia deh ko. Amat tu. Pia deh ko sida iya. Tusah kitai ka nyangka sapa nya. Orang ke bisi orang nulung, orang ke sigi berantu beketu. Deh pelaba ke enti nadai utai ke nyengala besai berat nanggul enda patut utai nya nyadi baka nya. Tu kada enda orang ke nulung chumbing. Orang ke sigi nyaga ngemata ke iya ngelama tu. Ke bepadah nya. Pia deh ko. Sangka sida iya. Nya utai sangka aja nya kitai ke nemu mulut mensia pama iya ukai sida ke serumah nya bepadah antu magang nya. Pia ku kita. Kita baka nya pelaba aku. Ati kita serumah nadai bejalai tumbuh ati bisi orang madah ngangau kita enda antu nya. Em ke nya meh sida tu lebih agi kelia mabuk antu. Kenu ko nya nama deh sida lalu bela enda nyamai ati bela ngeriang diri magang. Nyadi. Maya nya, sida ke datai dia. Kira hari umbas iya benung iya pemanah hari meh. Kenu ko. Tak beranti meh sida dia selemai-lemai angka bisi utai ke enda manah datai. Pia deh ko sida nyu mayuh. Enda pan beranti ketegal utai baka nya laun meh orang tinduk laban pama bisi orang datai ngesah kitai nyu berandau kitai. Enda kitai ka tinduk ne pia iya. Kati ku kita deh. Kita enda nunga orang nya? Tunga orang nya. Orang datai mantu kitai nya. Pama kita enda nunga jai kita. Ti kita bisi penusah dudi hari enggai orang nulung kita. Ha nyadi orang datai kia betunga. Lama sida berandau nyau semalam malam. Kenu ko cherita nyau sehari nyau semalam malam hari siti tawas sida pun bisi berasai buntau meh. Tang kati ku enggau laban bela beranti angka bisi amat utai kena manah nyadi. Tang hari kenyau tawas nadai ga utai kena manah bisi nyadi ba rumah sida nya. Kenu ko nyadi tak enda lama meh. Laban sida tu angka bisi enchuri-enchuri tinduk eh. Gila ai enda kitai enda nemu tang enda disebut ditu. Enti aku enchuri meh ku tinduk enda lama deh. Biar beberandau pejam kelekam mata enchelak baru ke kenya meh kitai enchuri tinduk ne pia ku kita. Au enggai nyadi tinduk sepiak piak mata enggai nyadi. Au te tinduk pejam kaman meh pendam pejam kedua. Enti ka dinyau sepiak tinduk sepiak berandau enggau orang au deh nya chukup tinduk sepiak sepiak ke nyamai enda neh. Enggai nyadi pelaba aku meh. Nyo nama deh sida iya dia. Tak berandau meh nyau niki mata panas bisi ke telekap aja nguap. Kenu ko. Enda lama udah nya, nya baru sida iya ninga utai tak munyi ke kudik. Tak baru terit mata panas nya. Munyi ke depangka ke biau balai utai. Dinga ai tak beuah-uah munyi ai, munyi ai ke bah tunggal. Utai ke dedinga sida iya ari ulu sungai nyin. Ulu sungai rumah sida iya. Nya. Sekali kenu ko cherita. Dan ti sida iya engka nyamat bisi bah tunggal. Tang nadai ga meda utai ke bah tunggal munyi nya ke balat lalu dinga. Kapa enda nya begemung aja. Kira nyu enda jauh ari rumah sida nya. Nya meh sida iya meda tak petang pendiau utai pun-pun kayu. Tu baru terit mata panas tau peda kita. Ari ulu rumah sida nya nyu udah petang. Pun kayu kepa ne pia ke pumpung-pumpung utai ke chelum-chelum kadang tampak kadang chelum utai ke peda ribut baka nya ke ba ari ulu rumah sida. Apu nama utai tu. Pia deh ko sida nya tadi. Ngumbai nya biau balai kudik ke laban ribut ke besai. Tak dia aja ga utai ke baka nya. Ngilih nya nadai. No utai ke dia nyebuh agi ga belaba utai penyelai iya. Pun kayu kapa ne pia. Puchuk kayu ukai pun kayu ke pumpung kin kitu. Kenu ko. Nyadi nyau lama ke lama kenu ko cherita balat sebalat. Nyau ka mayuh pun buah pun rian pun sibau utai ke bisi tanam sida pumpung magang magang pun rian ari ulu rumah sida enti deh. Huh balat utai nya. Ari nya kenu ko sida lalu nguji ke berati ke utai ke nyelai nya. Tak diperati ke sida iya amat amat utai ke nyelai. Ngumbai nya ribut nadai tang utai nya bangat balat amat. Kenu ko cherita. Tak enda senang ati meh tudah Chuming tu tadi. Hah indai. Kada enda tu utai ke dayu ke mimpi ngelama tu. Pia meh ko. Mati meh kitai tu. Rumah kitai tu enti utai nya datai ditu lagi. Pia deh ko Chuming deh. Nyadi kenu ko cherita, bala sida iya serumah nya tak dasuh Chumbing nya tak belalai napuk diri dibilik magang-magang. Enda dasuh iya pansut. Nyelai utai tu. Enti nya tak biau balai kudik deh. Enda dia aja ari ulu rumah nya tentu udah ngilah rumah sida kia ribut ko nyelama ti biau balai deh. Tang nya tak ari ulu rumah sida tang utai dia kapa enda bebiau kin kitu pun kayu pumpung pumpung ga. Kenu ko cherita nganti ditu kita. Aku ngabas utai nya kin tang enda nyamai ati ku tu. Pia deh ku Chumbing. Nyadi orang bukai nganti dia enda berani sida iya pansut. Chumbing nya pan enti orang sengapa enda mih berani. Iya ngasaika diri penegal enggau pengering iya udah jauh amat. Nyulut ari mensia ke bukai sida ke dia enggau sapa-sapa orang bukai ke temu kering lama tu jauh iya nya nyulut. Iya lalu pansut kin. Kenu ko nyadi maya iya ke datai din dia meh meda amat ta nyu tepelipat ah pala ular ke putus-putus deh iya ke mesai lengan ke mesai betih ba utai ke biau balai ke peda iya nya tadi. Kenu ko cherita. Tak balat amat mayuh putus dia pala utai ti enda nemu nama utai ke ngelaban nya. Nyadi nyu kepuas iya berunding. Nya baru iya tingat ke mimpi iya orang ke nyaga ngemata ke orang ke nulung mandung iya ke ngemai iya mandi ba lubuk suba lalu lebuh maya ke ngemedung ke panggau suba dui mimpi agi depadah ke orang kami duai buat sigi bisi nulung. Maya utai tu ke datai laban tu ukai utai sengapa antu jelu. Enti iya mensia enda enda nulung sida tu tang laban nya temu enda alah laban sida serumah iya enggai ke nya nyu ngelaban sida serumah nya kebuah dua iku nya ke ngelaban orang nya dia nya nyadi iya meda kadang peda kadang enda meh utai ke belaban sebelah puchuk kayu nya dipeda. Tak enda lama udah nya kenu ko cherita. Dia meh Chumbing tu tadi tak bisi tepeda ke mensia iya. Mensia baka kitai tu tak datai tak mansang ngagai iya. Tak enda chamang-chamang orang nya ke mansang ngagai iya. Tak tumbuh tak ngentum sangkuh ngagai Chumbing. Laban Chumbing ke lanchak. Kenu ko enda kena Chumbing nyadi seduai lalu bela bepantap dia. Nadai dikuna sangkuh enta deh laban ke udah salah kelebus deh. Lalu duko orang nya enda beterabai Chumbing pun enda beterabai. Kenu ko Chumbing perlu belaban enggau orang nya. Nyadi maya Chumbing ke belaban enggau orang nya tadi kenu ko cherita. Utai ke biau balai sebelah puchuk kayu enta tadi utai ke ngasuh puchuk buah ke pumpung au tak nadai agi nyu ngetu. Nyadi orang nya tebelaban enggau chumbing dia. Nyadi maya chumbing ke belaban orang nya baka nya ga ni pun inyak pun pinang nama utai ke bisi da baruh nya da pun nibung. Putus magang nya laban duku seduai iya ke bepantap. Nyadi orang nya Tang mensia meda peda iya, mensia baka iya nya, tang orang nya tegal ga. Kurang lebih baka iya, iya pan tegal. Enti enda tegal nya udah ulih orang nya ga. Nyadi bela enda tulih ke pangan diri, lama seduai nya pupuh. Kenu ko. Nyadi orang ke ba rumah nya tadi udah nadai ninga utai ke biau balai sebelah puchuk kayu nadai meda kayu ke nyau beribut puchuk kayu deh nadai munyi ke kudik. Sida lalu pansut. Angkau nadai agi utai nya pia deh ko. Tang sekali sida iya pansut. Kenu ko nya meh sida iya tang meda chumbing tang bisi belaban enggau siko meh orang ke chukup kering da peda. Nadai sida serumah ngering nya. Orang ke kurang lebih enggau iya nya tak chumbing aja meh. Amat bendar seduai nya belaban dia. Kenu ko nya tang belaban enggau chumbing. Amat tanyuh tusul magang. Tanah sebelah nya endur seduai nya bepantap enggau pangan diri. Au madang melai mih tawas kenu ko cherita. Pun kayu ke sebelah nya pun buah ke memit. Iya ke puah buah ke besai tadi ni kira udah mih pumpung dulu tadi deh laban orang ke baka ke biau balai. Seduai tu tenemu ke utai sebelah nya. Au utai ke bisi tanam sebelah tengah laman pun empasa anang deh pegari mega buah nya techabut magang kena sanggut kaki dua iko tu. Endur dua iku tu bepaut menya kedua. Amat tau betegaring meh mesai lengan buah empasa deh. Nya, sayau amat. Enti baka enda maya bepantap datai nurun orang ke ari rumah nya ngambi nya. Sayau ke nya deh. Meda utai nyau betegaring enggai ke nya kena biau duku seduai enda dempa iya lagi. Kenu ko Nyo nama deh sida nya ke ngelila kedua iku nya. Sida ke bukai ka nurun ke baruh nulung tudah chumbing enda berani. Ukai patut utai ditulung utai pun kinya. Kitai tu nadai ulih ngelaban utai nya pia deh ko. Laban sida iya meda pun inya ke bisi dia amat tak mepek melepek eh enti kena duko seduai iya. Enda ibuh iya kena duko kena paut jari enu pegai pan utai nya melepek. Sapa ke berani mansang kia. Kenu ko tang meh pemanah sida nya belaban tak nadai ngachau tiang rumah. Ji enti tiang rumah kena pantap. Tumang rumah sida iya tang menya enda. Nya, tang meh ngelanjak ngagai tengah laman kia. Kenu ko, nadai utai ke ba tengah laman, ukai tang siku dua. Ke engka utai ke tanam sebelah tengah laman. Sayau meda tebu ku deh, tebu betung iya ke ukai nya memit tebu betung nya. Nya. Ambih aya tumbang putus magang diparang seduai iya. Kenu ko cherita, au chumik enda menangi ku utai nya. Ni ka engka nya belalai sebelah nya, mal sambal dia meh. Tang menangi ka orang bela lanchat, bela tegal. Kenu ko Nyu enda alah meh nya. Bepantap seduai nya bela ngena duko. Kena meh nya lapa buah enda kena. Tang meh chuming enda telih orang nya enda telih. Makin bendar agi seduai pantap. Makin mayuh agi ga utai ba tengah laman nya ambih techabut. Anang enda nyebut ensabi ke bisi uhh chabi tauka kachang ku jaku kami ke tanam tengah laman. Nadai temu agi nya. Au enda ga mata seduai nya kena laban kachang nguma endar. Neh. Nyadi nyau ke puas-puas dua iko tu udah bela ngasai ke duko bela enda tebunuh ke pangan diri. Dia meh seduai tu bela nyelit ke ilang seduai. Enda entu alah deh ngena duko. Pia deh ko. Dia meh seduai nya tadi lalu bibat ngena jari. Ngena jari deh nadai beduko meh nya. Ha. Tak bibat meh seduai bempah-empas bepulas idas dia kenu ko. Begaring meh seduai nya dia. Mua chumbing ari atas kadang-kadang orang nya enda temu sapa nama orang nya. Orang nya nadai madah nama diri laban datai lalu ngelaya chumbing lalu ka belaban enggau chumbing. Nyau pemendar seduai nya dia. Kenu ko. Ari tengah laman nya tadi. Seduai terengkah dedai din tebing ai din belaban. Datai ba tebing ai baka nya ambih tusur. Tanah ba tebing ai dian batu, gerugu-gerugu batu tau nadai meruan agi. Laban dua iko tu baka laban ke dulu suba. Kenu ko cherita, nyau lama ke lama seduai nya ke belaban dia meh Chumbing lalu madah kediri mati meh anak mensia tu. Pia deh ku Chumbing. Anti asai tu. Enda kala aku tu betemu utai ngebangat ngemalat tu. Au ngelama tu bisi meh utai ke enggau aku belaban ke pama iya ke nyaing asai iya. Enda ngasai tu. Pia deh ko Chumbing sebana diri empu. Nyadi Chumbing lalu ka baka ka nyerah iya. Enda alah meh orang tu. Tak ni ku iya meh pia deh ko silat Chumbing pen nyau lain meh. Kenu ko cherita orang nya tak agi tegal endar. Nya. Nyadi nyau ke puas-puas seduai ke belaban Chumbing ala asai ka ngaring kediri. Maya Chumbing ka ngaring kediri orang nya tadi nguji lalu ka mansang kira ka nangkap lalu mangka kia pantap sigi enda ulih deh. Dia meh Chumbing ngasai ke iya ka ngaring ribu telentang pia. Tetempap orang ba dada. Lapa deh. Pia deh ko nyawa utai ke dinga ne. Lapa deh kenya chumbing. Nya meh utai ke laban ne. Iya enti kena tegal enda kering nadai ga utai endo kitai mantup ke tulang pengering kitai. Pia deh ko orang nya nempap dada iya. Chumbing pan nyut kenyit ngasai ke tulang nyu kering baru. Udah tempap orang nya dada. Nyadi orang nya tadi tak ayas enda lama aja kering orang nya dipeda. Besai tinggi ukai mesai iya nya nempap dada iya. Nyadi Chumbing tekenyit alit enda ati. Kenu ko cherita udah nya ditempap iya dada tadi Chumbing lalu angkat. Nyadi Chumbing lalu ka begiga ke kayu semak iya dia. Laban duko iya udah enda tepakai ku orang nya. Nyadi bibat iya tau alah laban nya nyau lemi tulang. Iya lalu berunding ka begiga ke angka bisi kayu ke sebelah nya meh iya ke patut dijapai kena ngelaban nya. Nyadi meda baka nya tak benung chumbing tak ligau-ligau meh beperening ke utai kena ngelaban orang nya tadi. Dia meh kenu ko. Tenda berasai tak bisi baka utai ke mansa ba mua tengkap chumbing kumbai iya utai ke dikena orang nya nikau iya deh. Orang nya tadi ku nyu kira enda entu jauh ga iya laban ke sigi nitih ke belama. Sekali meh chumbing tak nangkap utai nya betul endar tangkap chumbing tak ba ulu iya. Nyadi peda chumbing tak ulu duko ilang deh. Nya. Nyadi diperening chumbing ngagai ilang iya peda agi ke bisi ba punggung iya. Nyadi utai ke dipegai tak ilang ke. Eh. Anang-anang tu ilang orang nya tadi engka kena nikau aku. Pia deh ko Chumbiang kumbai Ilang orang ke ngelaban nya deh. Nyadi kenu ko maya nya orang nya tadi nadai ngena Ilang. Endang sigi agi ka bibat ngelaban Chumbiang. Nyadi Chumbiang laban Ilang nya ke udah ba jari tang mansang orang nya kia tadi. Tedebal ke Chumbiang jari iya. Iya ga ka nguak ke jari iya ngagai Chumbiang ka nangkap kini. Tedebal ke Chumbiang enggau Ilang nya. Peda tebeleka jari iya. Kenu ko cherita nya tebeleka jari orang nya tadi. Sekali meh Chumbiang meda jari nya tebeleka tang malik nyadi ulang kira bisi mesai reti iya. Ular nya tadi. Nyadi orang nya pan nyun ukai nyadi mensia agi. Uhh orang ke enggau belaban tak nyadi ular besai amat. Apu patut metu bangat tak enda lah laban pia deh ku Chumbiang. Uhh tang Chumbiang udah ngasai ke duko iya nya tadi ulih kena mantap orang nya. Iya enda ngeleka ke nya. Sigi nya kena iya ngelaban. Uhh tak belaban meh seduai dia kenu ko orang nya tadi. Enda lama udah nya, peda tak betul amat tak kena rekung putus ular ke besai nya tadi. Nyadi lalu ke kidu ngapa Chumbiang enggai meri iya peluang agi putus nya lalu tepepat Chumbiang enggau duku nya. Kenu ko cherita nya terpepat Chumbiang. Nyadi tepepat Chumbiang mung magang papung ular nya kin ari iya ke putus deh udah tepepat iya nyadi papung nya pun pepat iya ular nadai daya agi. Kenu ko cherita, ular nya pan nyuna engkebut. Nyadi duko iya ke kena chumbing netak tadi besai mata duko nya. Tang udah ular nya mati, kenu ko duko nya lalu mit mesai daun lalang. Nyadi nya ke dibun chumbing, kenu ko nya nama deh ular nya mati. Pala ular nya bisi debai chumbing nya. Pala ular enta deh. Debai Chumbing nyadi debai iya pulai ke rumah deh salai iya laban nya ukai ular sengapa munyi ku iya nya tadi mensia nya. Tang malam nya Chumbing lebuh maya ke tinduk iya bemimpi neh Chumbing. Au enti kami endur buat enda datai enti ku enda meri deh duko nya. Ka pepedih dek ngelaban iya nya. Pama iya nya. Enda ulih pantap ngena duku dek. Aku sigi nemu ka ngelak ke dek dulu. Meda laban kitai anak lelaki enda tau enda nadai nyepik pemedih. Enda alah nyepik penyamai aja. Pia dek ko. Nyadi ingat dek Chumbiang. Enti sema dek tak ke bukai dudi hari pia lusa. Pala ular nya dek anang ninggal ke ba rumah dek. Asu padah dek ngagai bala dek. Pala nya detumbak ke enggau bangkai dik. Pia mega ilang ke dikena deh nya. Enda tau kena orang bukai nya laban nya sigi ukai diberi ke orang bukai. Nya sigi kena ku nulung dek aja. Orang bukai enti ngena nadai tuju. Pia deh ko orang nya bejaku enggau iya. Nyadi kenu ko cherita orang nya madah kediri Bungai Nuing nyadi Chumbing tadi lalu mesan bala sida iya penani iya madah ka enti iya mati au pala nya ular nya detumbak begulai enggau bangkai iya duku nya bai ke baya iya enda tau dikena orang bukai. Nyadi kenu ko nadai entu bangat lama udah nya Chumbing lalu mati Chumbing kenu ko aku enda dipadah ke. Enggau nenak ditu pemati Chumbing. Nemu nya mati sakit, nemu nya mati ngayau, tang Chumbing mati ditu. Kenu ko cherita, nyadi pemati Chumbing tadi bala orang ke dia madah ke semua utai ke nya udah disebut Chumbing nya duko enggau pala ular nya. Pala bukai nadai agi agi dibun tang pala ular nya enggau duko Bungai Nuing nya. Nya enda tau diberi ke orang bukai endang sigi dibai Chumbing mati. Kenu ko tumbak begulai enggau bangkai Chumbing. Nyadi peninga au cherita Chumbing ba tusun ke 20 tu meh tusun ke pengujung nyadi asai ke agi belala ninga iya tang kati ku enggau sigi engka tau beri orang aku nyadi arap ke kitai sama teperindang mujur meh dalam semua pengawa ke digaga kitai tiap hari lalu bela bulih berekat ari Petara ari Tuhan ke sigi nyaga mata kitai ngelama tu nyadi arap kita gerai mega nyadi teperindang ninga cherita dikenatai ke tengah channel aku. Nya aja terima kasih peninga.